Adi Andung di rantau urang. Uda Wiko hadir, tukang cubo raso, ngobrol pariwisata, budaya, dan ilmu. Uda Wiko si tukang cubo raso, 7 menit sajalah dengar. Halo Uda, apo kaba? Kaba lai sehat-sehat, Da. Andeh. Akhirnya muncul juga. Alhamdulillah, baik-baik. Sembari menunggu, silakan di-tap-tap layar, di-share-share. Backsoundnyo lagu Papua atau lagu Minang ko? Judulnyo di apo namo tu, di iklan, eh? Di iklannyo 20 lagu Papua terhits. Aduh, Bang, dak tantu lagu Papua tu dah. Hanyo urang Minang dak tahu je lagu Papua tu. Yang mengobati kerinduan dengan Pace, silakan di-tap-tap layar, silakan di-share-kan sebelum kita kupas lebih dalam. Urang Papua ndak lo tahu lagu Papua tu. Ko lagu Papua backsoundnyo. Sia yang nyanyi tu, ya? Lai tantu tu. Awak ndak lo tahu doh. Ada kan itu. Soalnyo lah di teks tu, aduh, ndak. Oh. Nyo, apo namo ko? Oh, kompilasi. Jadi gambar cewek Papua atau ado 20 lagu. Atau ado request lagu Papua yang ka awak putar di siko sabalum lagu Minang? Parcuma lah. Parcuma beta di rantau. Kini kan awak di rantau. Oh iya, di rantau ya. Kini yang viral tu lagu Cik Inan. Cik Inan bana. Lagu apo? Cik Inan. Lah ado DJ-nyo. Cik Inang, Cik Inang tu ndak lagu Papua tu. Cik Inang namo mah. Cik Inang tu Padang Gantiang lah. Padang Gantiang ya. Dakek dari Talawi dak? Kan itu bateh. Ko minyak tanah Talawi talagak cak tu. Ka Saulunto lah baliak. Pulanglah ka Saulunto liak kaka, sia ka. Kaka kini dek sadang marantau Cino lu. Marantau Cino. Yo. Basangka awak di tampek urang ka, apo namo tu? Bamandi ameh kiro, bamandi batu kiro. Mandi ameh, mandi batu. Juragan Silau, welcome. Jadi, awak masih lagu Papua, tunggu tukar lagu apo saketek dulu nak. Minyak kelapa ko ndak urang Bayau ka? Ndak, urang Kabun Teleng. Kana-kana lah tu. Dek minyak kelapa ko dek banyak suku Bayau kan. Akhirnyo minyak tanah Talawi yang dimasak di Kabun Teleng. Nah, iyo. Agiah lah inisial saketek. Urang Talawi yang bawa babini ka Kampung Teleng lah. Tu buka cabangnyo di Kampung Teleng. Iyo. Dek banyak mah, ya. Halo, guys, ya. Guys, jadi, beko mungkin tanyo-tanyo saketek ka Uda Pace, ado Uda Pace, Uda, ni Uda Pace lo dak, duo kali dak? Onde, yo, kok Uda, Uda, Pace, Pace ajo lah. Kok Uda Pace tu namo Minang Papua tu. OPM, Orang Papua Minang. Iko nyo yang Minang, Papua Raso Minang. Jadi beko, di sesi kaduo, beko baru awak naiakan kawan-kawan yang ingin naiak, silakan. Hilang sunguik. Hilang sunguik Pace. Bacukua. Oh, bacukua rapi ya. Jadi beko, apo, baru awak undang beko, sia yang taragak samo Pace beko awak undang, tapi awak selesaikan sesi satu, icak-icak interaktif namonyo ko mah. Pasti banyak kawan-kawan yang taragak. Tadi di postingan itu se, apo namo ko? Flyer sajo labiah 5.000 view dan alah ado yang manyampaikan, kalau ka Jayapura nyo suruah singgah ka tampek ambo, kecek abang tu. Ya. Di beko sampaikan wak kecek an, jam 7, jam 7 beko jan lupo hadir, coba kan. Tu jam 7. Jam 7 WIB. Uda Kaliang dari Nabire tu, ayo, nan malapeh-lapehan taragak. Silakan dibantu share-share dulu, beko, biar, awak de live, dek, kalau ndak live, awak talongsong lo, ko mah, dek. Beko buliah sesi talongsong, buliah. Kini ko kan sadang di-share-share, aponyo tu, linknyo. Awak agiahlah kopi virtual saketek dulu. Bambang Itiak. Buliah disapo-sapo yang lah tibo. Ah, tu kopi steng namonyo tu. Mulia Cahyana, salain sunguik ilang kulik pace tacidak lah. Kalau Ayolah. Aduh. Jadi, wak ansua-ansua ajo lah, ndak, Uda Yance di mupa. Dek tacilak dek lampu di ateh ko. Ko lampu. Yang ingin gift-gift ka Uda Pace, walaupun kopi virtual, silakan. Tapi harapan wak setelah iko ado yang mangiriman kopi rangkiang yo, Da? Ah, iyo, kopi rangkiang. Kopi apo? Bambang kecek kali kirim lah kopi rangkiang, cek. Akhirnyo keceknyo ka dikirim kopi rangkiang. Beko japrian ka awak alamat, beko awak share lo alamat tu beko. Jadi, kopi rangkiang ndak basobok di Nabire. Yang pertamo mungkin apo dulu, Uda Yance. Namo asli Uda Yance sabananyo sia ko? Oh, siap. Namo ambo Yance Dumupa. Yance namo, Dumupa tu marga. Yance namo, Dumupa marga. Oh, ado arti namo ndak dari Yance tu kalau dari bahaso Papuanyo? Arti namo rasonyo ndak ado doh, tapi kalau awak, ini minta maaf yo, kalau di Katolik atau di Kristen tu ado namo permandian. Jadi ado namo permandian tu, macam Yohanes tu pengikut Isa Almasih, ado tu. Tapi yang sering kito ikuik di apo namo, di yang biasonyo, di Yance. Yance tu ndak, ya panggilan namo biaso, dek samo jo Yance Talawi tu nah. Yance PDAM tu samo jo itu. Oh, gitu. Yance di apo lah? Yance di umum je lah, yang di sound system. Ah, iyo. Sangko awak Yance tu di Papua se yang ado, kiro ado lo di apo namo Sawahlunto tu nah. Berarti Dumupa itu marga. Marga. Betul. Kalau kelahiran tahun bara Uda ko? Ambo kelahirannyo 1984, 1983, 14 Januari. Oi, ndak lo sadang ulang tahun dah, nak. Lahir di Papua, ketek di Papua, gadang di Sawahlunto. Tuo di Papua lo liak. Jadi memang agak kental saketek iges-iges darah Uda Pace ko. Waalaikumsalam. Masih bantuak kelahiran 2000-an, Oh, iyo, iyo bana tu. Iyo bana tu. Itu sia namo tu, catat tu. Serius ya, catat tu. Ah, gift lah tu, agiah mawar, agiah mawar, Mulia Cahyana ko. Iyo tu. Beko Mulia Cahyana buliah naiak, sabanta lai buliah naiak. Kini ko bia awak hajar surang tu. Waalaikumsalam. Ampia saumuran wak Pace, cek Bulu Beci. Yo, kayaknyo ampia saumuran jo Bulu Beci. Beda-beda saketek. Beko silakan. Saketek je lah. Ya. Jadi, sekolah di Papua? Ambo TK di Papua, di Nabire, SD di Nabire, SMP di Nabire, SMA di Nabire. Tu kuliah di Bogor, D3, S1 di Taman Siswa. Padang. S1 Taman Siswa. Oh, di Padang. Ya, S1 di Taman Siswa Padang. S1 di Taman Siswa. Hah? Saya lah, nanyo foto tu, ha. Aduh, Mang. Ah, foto lai tersimpan. Ko lah mulai privasi nampak, Mang. Ndak ado, ndak ado. Tapi kalau foto aman, kalau foto aman. Masalahnyo, Uda Pace punyo memori HP yang lumayan gadang. Kan satiok saat nyo kalua tu memori-memori di Sawahlunto tu. Ah, foto aman, foto aman. Foto aman. Dek, untuk memori Sawahlunto, sengajo ambo bali HP maha. Ah, iyo, HP maha, konten kreator. Tapi itu HP kredit sebenarnyo tu. Jadi, perjalanan mungkin sampai dari Nabire ke Padang tu, baa kok pilihan kuliah S1 di Padang, Uda Pace? Apo yang mambawa Uda Pace sampai ka Padang sabalum ka Sawahlunto? Carito saketek, kok dicaritokan sadoe panjang, tapi saketek ajo potong, eh. Tamek D3 di Bogor, sudah tu awak kenal jo ado Profesor Moses Tolihere, dibawa dek nyo ke Serang, Banten, karajo di peternakan jawi. Sudah itu, 2007, 2006 lah, Pemko Sawahlunto buat mambali jawi ke Serang, petak tampek awak karajo. Dibawa ke Sawahlunto, karajo samo lah. Karajo samo lah Pemko Sawahlunto jo apo, perusahaan tampek awak karajo. Sudah tu nyo bali jawi, jawi buntiang 200 ikua. Dibawa dek Sawahlunto. Sudah jawi baranak, ndak ado nan anu tu, tukang kawin jawi, suntik jawi, kawin jawi. Ah, kawin jawi, Pak Bambang. Ah, jang, oh, lain tu, bako. Tukang kawin jawi. Tapi pakai suntik. Ah, jadi awak diminta bantu dari Sawahlunto, dikirim surat ke Jakarta, sudah itu dari Jakarta awak diminta bantu ke Sawahlunto sekitar 6 bulan lah. Tu awak dikasih wakatu 6 bulan, tapi di waktu 3 bulan lah sudah karajo awak di Sawahlunto. Sudah itu yang 3 bulan lai awak bareng. Ah, lah masuk 6 bulan, awak minta lo baliak ke Jakarta, ke Serang Banten. Dek pandainyo Insinyur Haji Amran Nur, urang gaek kito samo-samo, Bapak Pembangunan Sawahlunto ko, dek pandai malabuak, melobinyo ke urang Cino nan di Jakarta tu nah. Ah, sudah itu luluhlah hati urang Cino yang di Jakarta tu. Akhirnya ambo dipertahankan di Sawahlunto karajo, ditambah lai 6 bulan, 6 bulan. Lah sudah satahun, ka baliak ke Jakarta liak. Tapi dari satu dan lain hal, perhitungan-perhitungan, ya, tu ambo pilih di Sawahlunto. Dek apo di Sawahlunto? Di Sawahlunto tu orangnya elok-elok. Gadih rancak-rancak. Modusnya cantik-cantik. Ko yang laki-laki bentuk-bentuk Bambang tu, ah, lai kaliang-kaliang manih lah, itu, ah. Dek samo jo awak. Dek itu mangko awak tinggal di Sawahlunto. Jadi masuk ke Sawahlunto tu 2007 lah. Coba itu. Kiro-kiro model-model seperti itulah. 2007. Oke, ko yang sampaian salam, silakan sampaikan langsung, Uda Pace juo mambaco. Masih pandai bahaso Sawahlunto? Oh, masih. Nyo karena nyo masih berbahasa. Betok mah ya. Dek nyo berbahasa Sawahlunto, maka awak buek khusus interaktif di kini ya. Alun dibuek dek kawan-kawan, nak cubo mambuekkan jo apo. Harus diceritakan makan gratis kali. Jadi. Bara tahun tinggal di Sawahlunto, Pak? Kok nio makan gratis, kok Bambang ko lah, kan kuliah samo jo awak tu. Kok pai merantau ke Jakarta tu, ah, modal kuliah ajo. Beko masuk ke rumah makan Padang, agiah bahaso Minang dalam tu. Eh, urang awak mah, tu lah pereh itu mah. Oh, gitu caronyo. Cek pandai bahaso Minang, makan gratis ya. Ah, tu minta lu kerupuk kuah, kerupuk jangek bakuah tu lah. Kerupuk, ah, kerupuk jangek tu lah pereh tu. Ah, tambah lo kopi sakarek dong. Oh, kalau mah di awak nampak ah mah ya. Lah raso di kampuang awak je ya. Kan. Kok kande, lain lah. Kande tu ketek di awak nah. Mitra tu keteknyo di awak tu. Iya. Ndak taragak Mitra mangirim ayam geprek ke situ. Eh, lah berapa hari tibo di siko? Hari itu ya. Ayam lah. Tibo di siko kah? Tibo di Papua ayam bakokok sakali tu nah. Iduik ayam tu baliak nak. Rokok tang lu, di. Agiah lah, ya. Ah, nan rokok sabatang tu, silakan, silakan diagiah. Dibantu di-share-share juo, di-tap-tap, dibagikan, silakan komen-komen, beko silakan naik. Tembakau, tembakau, tembakau Lumindai tu nah. Tembakau, tembakau Lumindai ya. Itu yang paling hit tu. Batalua ayamnyo pacik iyo, kalau ayam geprek lah sampai situ. Wah, kok tibo ayam geprek dari Sawahlunto, tibo di Papua lah bataluanyo tu mah. Jadi, lanjut di tahun 2007 tadi. Ya. Itu alah bakeluarga Uda ka Sawahlunto? Alun. Alun. Awak dari Serang Banten masuk ke, apo, Sawahlunto tu, alun bakeluarga tu, eh. Taruih, eh. Ah, rambuik ko lai masih utuh ko. Rambuik ko, ah. Alun babotak model kini ko, ah. Jadi, tibo di Sawahlunto tu alun babini, rambuik masih banyak. Ah, babini di Sawahlunto tu 2000, 2008. Lah mulai botak kini ko, dek lamo di Sawah Lunto ko, mangko botak jadi, eh. Tu mangko bawa tutup, topi, topi. Ha, Pak. Oh, tu dek, batu tapi. Oh, istri Papua juo? Istri, kebetulan mencari, awak patang tu cari nan urang Minang, tapi dek kecek urang Minang, dek jauah Papua tu mang ni. Tu dapek yang urang Timor Leste lai. Oh, jauah. Jadi urang ma dapeknyo? Urang Timor Leste. Oh, Timor Leste tu. Jadi pas baru sampai di Sawahlunto, diajaan bahaso Minang dek kawan-kawan Sawahlunto ko? Ah, diajaan lai, tapi dikicuah awaknyo. Kan lai tahu kan, apo nan dikicuah awak, lai tahu tu mah. Ndak perlu awak jelas. Ndak perlu awak bukoan di siko rak. Antik mah, kicuah awak kan, "Selamat pagi," ya. "Selamat siang," ya. Antik mah, kicuah awak. Kanai awak sakali. Tu awak dipanggil di apo namo tu, di kantua. Pacik, kecek apo, komandan awak. Kalau selamat pagi tu, selamat pagi saja. Jangan yang cek tadi tu. Cek tadi tu apo tu? Ah, itu tu lain tu mah, cek. Dari situ baru awak tahu tu. Ah, tu pertamo awak kanai tu, kanai apo namo tu? Dikicuah dek kawan tu, ah, itu tu. Nah, jadi memang gitu lah ya. Yang aneh-aneh ko agak lamo takananyo gitu ya, Da, ya. Oh, iyolah. Samo jo anak sekolah, yang anak sekolah, samo jo anak sekolah. Anak sekolah tu yang bandel-bandel tu pasti lamo takana dek guru tu. Model Bambang tu, model Bambang tu takana lamo dek guru tu. Beko model silakan, Mitra. Uda Bambang, beko mencari. Kalau Mitra, jaik tu. Ah? Kalau Mitra jaik, ndak? Oh, Mitra ndak. Mitra elok nah. Inyo sate ajo perai dulu di Kandi mah. Ai. Kalau apo iyo lah, baru tibo nyataan nasi lah. Ajo tadi iyo jo, baru tibo nyataan sate tu. Ya. Inyo kan yang penting hitung-hitungan, sudah itu. Om Pace baliak lah ka Sawahlunto, lah jadi urang Minang. Jadi awak support taruih konten-konten Uda Pace ko dengan konten keminangannyo. Inyo kecek urang kulik lai buliah Papua. Dek darah samo-samo Minang mah, dek merah kan, dek samo-samo merah, ya tak? Iya, samo-samo Minang darah. Ya. Jadi memang menggelitik kecintaan Uda Pace terhadap Sawahlunto. Karena awak tetap Sawahlunto tu lah banyak kota yang awak lampaui. Apo? Blora, Tegal, Klaten, Bandung. Bandung tu lah sampai ka Pangalengan tu. Sudah tu kalau di Serang tu, Pandeglang, Rangkasbitung, apo lai tu, Semarang. Nan elok, nan damai dek warganyo, dek kotanyo, tu ah, Sawahlunto. 16 tahun awak di sinan. Weh, 16 tahun. Jadi terjawab tadi pertanyaan Ajo, Ajoan tadi, Ajo Sate tadi, Uda Pace 16 tahun di Sawahlunto. Kayaknyo labiah lamo di Sawahlunto daripado nyo ketek di Papua kayaknyo kalau 16 tahun. Karena ya, kalau itulah. Iya, SMA tu 16 tahun tu lah tamat SMA tu. Wah, alah, ado di Bukik Godang tu nah yang dari ketek awak bimbiang inyo, sampai inyo salasai S1 di UNP, patang tu baralek. Ah, pas tibonyo baralek, iyo awak lah di Papua. Nangih inyo tu, itu adiak awak tu. Urang gaek awak dan punyo anak tu, awak bimbiang nyo dari SD sampai patang tu awak masuakan ka UNP. Ah, urus ado, sampai kuliah, sampai wisuda patang. Hanyo acara baralek awak lah tibo tu. Ah, gitulah, guys, guys, kesawahluntoannyo Uda Pace ko tak diragukan lagi. Kiro-kiro yang paliang dak dilupoan bana, yang paliang takana bana, mungkin ado kisah atau ado yang di Sawahlunto yang paling membekas mungkin Uda Pace. Nah, iko cerita lucu lo. Dek ado pertanyaan Bambang ko. Jadi dulu awak, wakatu awak namo tu kuliah di Taman Siswa, ya, sekitar 2015, 2016 lah. Jadi ka pai anu namo tu, pai ujian. Oh, gancang ah motor ya, dari ateh tu. Kan dulu tu kan ado apo namo tu, tutup buka, tutup buka, mah urang bacor jalan. Bacor jalan, tutup buka jalur satu nah. Jadi pas awak ka masuak, eh, dihadang dek polisi. Ditanyo dek polisi, "Oi, ka mano kau?" kecek. "Ah, kancang mah, bakau-kau mah," sia kan. Caliak marga di siko kan, oh, lai urang Minang, lai urang Sumatera Utara, ado bagai tu, sia kan, lah biaso dek inyo rumah ya. "Ka mano kau?" kecek. "Ka Semen Padang, Pak." "Ngapain kau?" "Pergi main bola, Pak." "Oh, pemain Semen Padang, Pak?" "Iya, pemain Semen Padang, mau pergi latihan nih, Pak," kecek awak. "Oh, teruslah, teruslah, teruslah," kecek. Latihan aja. Orang Minang ka dilawan, bongak awak, kecek. Pemain Semen Padang, Pak, ya. Pemain Semen Padang, Pak. Oh, ya. Asik, asik. Lah jadi kena tangkok dah. Orang Minang ka dilawan, ah, kicuinyo kan. Ah, ndak tentu polisi, polisi lah, sia kan. Itu asli urang Minang mano tu? Baru marantau ka Minang kan? Kalau urang marantau, urang Minang istilahnyo kalau marantaunyo kalua tu nyo bodoh buliah sahari nyo. Sudah tu urang tu nyo. Ya, kan? Alah tu bau Minang-Minang ko dari kampuang nampak. Jadi, nikah, sudah tu pas jalan ka Semen Padang, tibo di anu tu. Tibo di Semen Padang, colek ka balakang, ado polisi lai. Awak taruih lai ka apo namo, Tamsis, Taman Siswa, bai kuliah lai. Ah, itulah Bambang lah tajawab dari pertanyaan Bambang tadi tu. Ah, kalau kisah yang paling menarik di Sawahlunto tu, saat, anu tu susah awak sabuik ya. Dek masalahnyo Sawahlunto tu, Sawahlunto itu, ah, the best lah. Ndak ado, pokoknyo semuanya. Sado rancak lah Sawahlunto tu. Dek Mudah-mudahan semakin banyak urang ka Sawahlunto. Dek Sawahlunto babini. Dek Sawahlunto jadi PNS. Dek Sawahlunto tigo anak ambo di sinan. Kakak e di sinan, Bang. Dek Sawahlunto, lah kini awak bisa, anu tu, berpakaian kuning kaki sampai dapat eselon, sado-sado. Kok di daerah, mungkin awak bisa ceritoan, di Republik Indonesia ko mah, yang menjadi pegawai negeri orang Papua, orang Papua pegawai negeri diangkat dari daerah, itu bisa dihitung sama jari. Salah satunya Sawahlunto. Dan orang Papua yang diangkat menjadi eselon di luar Papua, ya mungkin bisa dihitung salah satunya awak tu. Walaupun, jadi, terus siapa lah itu yang tepuk tangan tu? Harus ado tepuk tangannyo. Harus ado. Bambang tadi lah. Harus ado tepuk tangannyo. Jadi, dek Sawahlunto tu, ya itu. Kok ado reward pemenang kota paling damai, nah, itu Sawahlunto tu. Sawahlunto, ya. Ndak ado kota seindah Sawahlunto. Jadi, Sawahlunto kok bagi kawan-kawan warga Sawahlunto, jo PNS di Sawahlunto, jan baketek hati. Boleh mancari pitih banyak di luar, tapi untuk mancari kedamaian itu susah. Cuma di Sawahlunto adonyo. Gitu ah. Itu Kok nan, kok ado pertanyaan gini, kok ado pertanyaan, "Manga ang pulang kampuang, Cek?" kecek kan. Awak ndak pulang kampuang doh, pai marantau Cino. Beko kupas lebih dalam tentang marantau Cino ko. Ko si Ana ko, pertanyaan ko, Ana Rianti ko. Jawablah pertanyaan. Apo pertanyaan tu? Tampek paling berkesan gitu ya. Sawahlunto. Tampek paling berkesan di Sawahlunto. Sawahlunto tampek paling, ndak ado tampek berkesan Sawahlunto tu doh. Tampek berkesan Sawahlunto ya Sawahlunto. Awak payah manyabuik kecamatan iko, kecamatan iko, kecamatan, ndak pandai doh. Pokoknyo Sawahlunto lah, titik. Oke, yang mau naik beko awak agiah kesempatan naik beko, karena Biar fokus Uda Pace ko awak gali sagali-gali, gali sagali-gali. Gali, gali ko kuah, gali ko kuah, gali, gali ko kuah. Gali, gali lubang. Awak semakin dakek jo Uda Pace ko, karena bergabung di beberapa kegiatan kami acok berkumpul bareng, dan biasonyo setiap hari itulah selepas hari kerja tu selalu bertemu di Lapsek, di muko GPK, di tampek kuliner, minum kopi talua dan yang lain. Jadi, di tahun sekitar 2008 kalau ndak salah yo, Da, yo, awak mambuek satu komunitas namonyo Konten Kreator Sawahlunto, CCS. Yang jadi pertanyaan dek awak sebenarnyo, baa kok menarik lo dek Uda Pace ko labiah hebat dulu maedit-edit video, mambuek foto. Karena basicnyo ndak videografer, ndak fotografer. Apo awalnyo tu Da sampai tertarik ke mambuek dokumentasi video? Betul. Awak memang dak urang pariwisata tu. Awak dek urang pertanian, urang peternakan. Awak cinto dek peternakan. Peternakan tu yang namonyo ibek lah, memang kelahiran lah. Itu ndak karajo namo, tapi itu hobi. Jadi yang model-model itu, manga hobi, dek dari situ awak bisa beli rokok, bisa beli kopi, kan itu. Jadi itu anu jadian hobi. Nah, sudah itu, awak dapat beberapa kali itu ditanyo dek urang pas awak posting kan, "Tu karajo apo tu? Ndak geli, ndak apo, ndak itu, ndak itu." Ado pertanyaan-pertanyaan model itu ke awak. Kecek awak gitu, iko kok tibo di urang yang baru mancaliak, yo geli. Tetapi iko ilmu, ilmu yang kok nio banyak jawi, dek model iko caronyo ah. Nah, masyarakat awal-awalnyo dulu tu dek tahu jo kawin suntik. Tetapi nyo ndak tahu setelah kawin suntik tu apo nan ka dicaliak setelah itu, hasilnyo apo. Jadi berangkek dari situ, awak coba mulai bikin apo namo tu, video-video ketek. Video-video ketek. Sudah itu awak posting, posting, posting. Nah, mungkin dari postingan awak tu, ado yang japeh ka awak, "Pak, itu kan Bapak periksa model iko ah. Setelah itu, apo yang diperiksa?" Nah, setelah jawi dikawin suntik, 2 atau 3 bulan kemudian, awak periksa buntiang dak buntiang jawi tu. Manga diperiksa? Supayo awak yakin bahwa jawi ko mangisi atau ndak mangisi. Sehingga jawi tu awak peliharo sampai 9 bulan tu, sampai 9 bulan tu, awak lah jaleh bahwa jawi ko mangisi. Kok mangisi jawi tu kan sanang lo masyarakat tu. Yang tadi rumput sakaruang, tambah lo dua karuang. Tapi kok ndak jawi ko ndak mangisi, apo masalah e? Awak periksa baliak. Jadi, awak memperkenalkan reproduksi taranak ko, memperkenalkan bahwa jawi ko harus diperiksa model-model itu ko, tujuannyo ya supaya paham bahwa pemeriksaan kebuntingan, pemeriksaan reproduksi itu tahu dek masyarakat, sehingganyo masyarakat tu ndak pelihara jawi ciek aja dalam setahun. Tapi kalau dapek bisa duo, bisa tigo, bisa ampek. Jadi mempromosikan, sampai setelah awak buek, apo namo tu, video-video ketek, sampai awak pernah lo buek yang namonyo jumpa lisa. Waktu tu ada inovasi dari Pemko Sawahlunto. Itu. Jadi awalnyo yang dari ketek sampai bisa mengundang kawan-kawan dari, apo namo, dari, apo, kementerian, awak live, tanyo-tanyo, tanyo baa kiro-kiro kok ado jawi sakik, baa antisipasinyo, kok jawi keracunan, baa antisipasinyo, kok baa jawi kanai virus, baa antisipasinyo. Dek itu sampai awak ngundang kawan-kawan dari Kementerian Pertanian, dari balai. Dek dari situ ingin memperkenalkan reproduksi itu, memperkenalkan reproduksi jawi itu ke masyarakat Sawahlunto. Dek rasa ambo yang ambo lakukan di media, menurut ambo yo, menurut ambo berhasil gitu lah. Itu menurut ambo. Gitu. Berarti dimulai dari edukasi dulu ya, edukasi hobi, edukasi sehingga bermanfaat bagi orang lain. Edukasi, hobi, sudah tu pitih masuak. Pitih masuak bisa kopi perai kan? Ah, gitu, guys. Jadi silakan di-follow-follow Uda Yance ko, tetap dengan baso Minang yang nyo pertahankan. Nah, walaupun alah apo, Datuak, pokok sasapo lu. Yang lain yang taragak jo Uda Pace ko nyo lah awak hadirkan di siko, silakan di-follow-follow, di-share. Beko silakan naiak di Komal. Kalau posisi kini, lokasi Nabire namonyo, Uda Pace? Ya. Ambo kini, kuciang alai ko. Ambo kini posisi di Kabupaten Nabire, Provinsi Papua Tengah. Jadi Nabire ko ibu kota dari Papua Tengah. Di siko sekedar informasi, di siko lah ado lo IKM, Ikatan Keluarga Minang. Ado lo IKM, Ikatan Keluarga Minang, awak setiap bulan sekali tu ado arisan. Awak setiap bulan sekali. Nah, bentuk kecintaan ambo ka Sawahlunto, di jalan raya, jalan utamo Kabupaten Nabire ko, awak pasang, mungkin ado pernah caliak di video awak, awak pasang rumah bagonjong. Rumah bagonjong, tulisannyo, "Di ma bumi dipijak, di situ langik dijunjuang." Dan beberapa pepatah pepitih ke bawah. Jiko kawan-kawan ado yang ka main ka Nabire, jalan di jalan utama, ado di situ IKM. Jadi, awak lah ado dunsanak awak di Nabire ko. Oh, kareh Minangnyo, kareh, asli kareh. Jo pepatah pititih ke jo baok ka situ. Ndak hanyo badan sajo dah. Apa itu, ah? Awak ingin, ai, ngopi awak ado kopi awak lai. Karak kaliang ko ado di apo? Ado di Papua? Ndak ado, ado kirim lah. Kirim ajo. Beko ko tibo di siko kan ado. Jadi ado kopi, ado karak kaliang yang ingin dikirim. Yang ingin mangirim-ngirim, silakan. Pak Yance, apa kabar? Baliklah ka Sawahlunto. Apo carito tu, Om? Iko carito tentang urang Sawahlunto nan marantau ka Papua, bukan kabalikannyo. Ongkir maha. Om Datuak, apo nan ka Om Datuak kirim ka Uda Pace, silakan. Beko alamaiknyo awak japri ka Uda Datuak. Kok Om Datuak jan lai, beko makanan kuciang kirim ko. Jan lai. Tu makanan kuciang ko. Beko kuciang kawin tu kan apo. Silakan di-share-share, di-like-like, dibagikan. Awak dipublikasi yo supayo urang rami kan. Sabalum ka pertanyaan-pertanyaan selanjutnyo, Uda Pace akan menyanyikan lagu Minang, akan iko supayo daya tarik. Asik. Apo judul awak cari lu? Ah, cari lalu. Buliah musiknyo dari situ, buliah musik dari si Koncak dari situ kan. Dari situ lah, nak. Dari awak musiknyo. Ah, lagu dari awak ketik kan, so. Patang Uda Pace ko, cok, request ka awak, "Malulu adiak," katonyo kan. Malulu yo, Bambang. Iyo, se habi, habi, habi lah tu badan tu. Uda Bambang ko dak kanai tangkok lo tu, tu dah? Dak. Kok ado rahasia urang Papua, ciek tu, Bambang tu kanai rumah. Itu lo kelebihan. Jadi memang, patang ado kegiatan-kegiatan dialog multietnis di Sawahlunto. Memang kekurangan wak satu keluarga dari Papua untuk ikut di dialog pemuda multietnis. Ya, yang seperti itulah itu. Aduh. Itulah, ka ikuik mantan, Uda pai marantau, ndak talok ikuik mantan tu. Ado kan kawan mungkin ikuik mantan ka bandara, awak ndak talok doh. Aduh. Alah sobok lagu Uda Pace di situ. Oh, lah dari tadi. Oh, lah standby. Itu ajo lah kalau gitu. Sabanta lai awak naiakan yang ingin naiak, biarlah Uda Pace bernyanyi dulu, silakan di-share-share, dibagikan di komen-komen. Kalau ado gift, silakan di-gift Uda Pace. Ko yang penting saling follow jo, tambah silaturahmi ko tambah terjaga. Tambah mudo Om Pace, iyolah. Masa tambah gaek? Tambah mudo lah. Tambah mudo lah. Sawahlunto tu the best. Sawahlunto tu ndak ado panggantinyo doh. Kok ndak Sawahlunto tu ndak model kini ambo kini ko. Tu jujur ambo sampaikan tu. Ya, mudah-mudahan aura-aura Sawahlunto tu bisa tabaok ka Nabire, pola kerja, persaudaraan, dan yang lainnya semoga tertularkan di situ. Mungkin awak berbagi carito jo, kalau di Sawahlunto awak kan memang kampuang ndak lo jauah doh, Bukittinggi. Tapi kalau Sawahlunto ko lupo awak baok dompet, baok pitih, pai awak ka Lapsek tu ndak usah cameh. Pai awak makan ka kama ndak usah cameh. Iya kan? Itu batuah tu. Itu batuah tu. Kalau di Sawahlunto orang ndak pernah litak lapar doh, tu kanyang taruih nyo. Ndak ado pitih, pai sajo ka warung tu, pasti makan tu mah. Pasti makan tu. Tapi jan lupo basuah tangan tu, Om MC, siap hadir. Ah, tu urang rumah makan mana tu, ah? Ya, apo judul lagu tadi tu? Hilang Baganti Buruak Batuka, ya? Ya, Hilang Baganti Buruak Bambang Batuka lai. Jadi, sesuai dengan flyer-flyer yang lah awak share iko, kayaknyo berkesan dek Uda Pace lagu ko. Jadi, awak persilakan Uda Pace manyanyikan, makan. Tapi dia dibantu ya. Oh, jadi. Silakan di-share-share, di-tap layarnya, guys. Sabar, yang mau rekam, silakan. Kok nada tinggi, nada rendah, kan? Ndak, kan nada pria, kan? Nada jantan, ya? Lagu gitu, tinggi. Alex Bos, bantu. Mano iyo sehat hari, malupokan mantap hilang-hilang. Jiko dapek indak tampak lai, biapun tanyo sadang sayang. Dibawakan kandak diri, maharap kalu dak baliak pulang. Astaga. Putuih tak baiak dikanang, biapun sungguah tumbuah manyasa. Kalau nyo ajak juo mambuek luko. Tapi jak kabel lah. Ano lagu, he. Tapi jak kabel, bagus sinyal, eh. Mati lampu. Kabel tu pijak, guys, guys. Lanjut lah tanpa musik tu. Kayaknyo lah hafal dek, Anu lah, tu ada. Sabar tu, awak sambuang dari siko lah. Ah, jadi lai tadanga, lai tadanga di situ lah, eh. Lai. Ulang liak. Jadi. Ah, sampai dah. Asik. Sampai, sampai. Lagi lah tepuk tangan cak dah. Siapa tu? Bambang tu. Ndak Ari, ya. Sawahlunto untuk ke depan harus lebih maju. Cari urang yang bentuk Amran Nur, pasti maju tu Sawahlunto. Sawang, Om. Siap, Oca, Oka. Kecek host kita manyanyi lu. Malulu dia iyo sahabih-habih, malupokan nan sahilang-hilang. Jikok dapek indak tampak lai, biapun hanyo sabateh bayang. Sio-sio dak bakandak diri, maharokkan babaliak pulang. Baa kiro-kiro Lek Buk, lai rancak dak suaro, eh? Agiah lah komentar, Dabus. Dabus. Cinto putuih tak bayak dikanang, biapun sungguah-sungguah manyasal. Salahnyo aja juo mambuek luko, kama baringgah mambagi cinto. Talarang tuo adiak baitu pulo, manghino bansaik diri den ko. Kini nan ditanam tantu nan dituai, usah dikanang, lupokanlah denai. Kito lah samo dapek bimbingan nan ain. Iduik jo sasuai lahia jo batin, tampuahlah oi adiak, jalan alah talangkah, di denai hilang baganti buruak batuka. Konon pancarian itu nan dimakan, luko dibuek sakiak ditangguangkan. Indak tasuok sanang, bamohon mintalah ampunan. Apo ko, Bang? Oh iyo, itu masalahnyo antara musik ko jo apo namo ko, suaro. Dulu suaro daripado musik. Oke, terima kasih yang share-share. Silakan follow-follow juga. Persiapan live ini banyak. Wah, banyak stok ya. Karena awak memaksa Uda Pace hadir di tengah malam. Ada persiapan live. Awak masih sanjo. Cinto putuih tak baiak dikanang, biapun sungguah-sungguah manyasal. Salahnyo adiak juo mambuek luko, kama baringgah mambagi cinto. Salarang tuo adiak baitu pulo, manghino bansaik diri denai ko. Kini nan ditanam tantu nan dituai, usah dikanang, lupokanlah denai. Kito lah samo dapek bimbingan nan lain, di denai mujua sasuai lahia jo batin. Tampuah lai oi adiak, jalan alah talangkah, di denai hilang baganti urek batuka. Apo pancarian itu nan dimakan. Luko dibuek sakiak ditangguangkan. Jikok kini ko oi adiak indak tasuo sanang, bamohon pintalah ampunan. Tibo deh. Awak indak. Inyo sadang makan tu mah. Betul. Inyo sadang makan tu mah. Siap, Peri Caniago, terima kasih ya. Salam sehat terus selalu. Izin minum. Ah, silakan. Ngopi, minum. Dek lagu Minang ko, inyo ciek lagu, tapi durasi sampai 6 menit mah. Inyo lagu Minang ko durasi ado sampai 6 menit, 7 menit. Ah, musik awal panjang, musik tangah panjang, musik di akhirnyo panjang tu. Silakan follow-follow biar Uda Pace ko semakin bersemangat nyo mambuek konten-konten. Semakin bersemangat, ya. Salam TSC, siap. Salam TSC, Toyota Starlet Club. Us. Bakumpul kawan-kawan Starlet tu. Kawan-kawan Starlet. Toyota Starlet Club. Wih, mantap tu. Ah, XS ya lah. Ucapan untuk Fong, Anif, siap. Anam jan lupo. Ai. Anif, Anif, jan lupo undang, undang ka Papua, cek lah. Ai, undang Papua. Tiket pulang pai lah. Tiket pulang pai tu lah bisa undang Rayola situ tu mah. Ah, iya, bisa undang Rayola. Misalnyo malulu adiak kayaknya, malulu adiak. Iko lah. Ya. Kuciang lah, Bang. Sehat-sehat, kuciang. Banyak kuciang, eh. Kuciang Bang, Om Datuak ko. Jadi bulan bara Uda Pace, Uda Pace, Uda Yance ko uda-uda jadinyo, ka Papua tahun patang tu. Ka Papua tanggal 21 Mei 2023. 21 Mei. Oh lah, labiah satahun sekian bulan. Bara jam perjalanan dari BIM lah. Kalau Padang Sasalunto BIM mungkin 3 jam. BIM Jakarta 1,5 jam lah. Ya. Taruhlah 2 jam, 2 jam. Jakarta Makassar, taruhlah 2 jam, lampek tu. Makassar ke Papua, itulah sekitar 3 sampai 4 jam. Jadi sekitar 7 sampai 8 jam. Ampek kali naik pesawat. Uish, ampek kali. Sehat, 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 sehat. Memang jauh jaraknya dari Sawahlunto yang menghasilkan batu bara ke Papua yang menghasilkan emas tentunya. Kok dulu Sawahlunto ke Papua tu dakek, ndak taraso hargo tiketnyo tu dek urang yang bayia kan. Tapi kini ambo yang kalau pitih taraso jauah mah, jauah. Taraso jauah, ya. Iya, iya. Cubo jalan kaki, cek Datuak kan. Jalan kaki satu langkah satu mawar sampai ka Papua. Salam dari Talawi, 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 andeh mandeh. Ya, banyak dari Talawi ko TV, dari Talawi. Kok ado yang batanyo, silakan tanyo. Ya, silakan tanyo. Sudah ko, ado beberapa pertanyaan. Sudah tu silakan naiak di multi guest, sudah ko naiakan. Setelah tibo di Nabire, awak tetap mengikuti postingan-postingan Uda Yance ko melalui TikTok, melalui Facebook dan Instagram. Tadi lah dicaritoan ado mambuek gate gerbang Ikatan Keluarga Minang, itu awak mengikuti juo. Terakhir-terakhir ko sabananyo mambuek awak untuk interaktif ko ado satu hal sabananyo. Jadi kami kan dulu sasamo di konten kreator selalu berbagi caro edit yang baik, transisi yang baik, pai hunting samo-samo. Ternyata dengan sebuah kata-kata move on manggelitik awak. Kantik mah move on ko, buliah kantik, buliah kan? Kata-kata move on ko di-repost oleh akun-akun Minang, telah basobok, oh, pace versi Minang, caknyo. Telah basobok iko, ada banyak dia yang mencolek awak di TikTok, singgah awak ka rumah pace ko. Padahal awak begitu dekat dan acok membuat konten bersama, tapi alun viral waktu tu. Kini ko awak panek mengedit-edit, nah, dengan edisi jigijig, udah pace dengan move on. Video move on statis, ndak dinamis doh, viral jutaan yang nonton. Nah, sakik ati awak, awak WA dan ko harus awak interaktifkan. Mungkin dicaritoan Uda Pace, baa kok terinspirasi untuk membuat konten yang itu dan konten-konten gaya Minang lainnya. Silakan. Jadi, model ko. Nan pertamo tu, apo namo ko? Kan model ko, duduak ambo. Apo kelebihan di ambo yang bisa ambo tampilkan ke, anu tu, ke Facebook, ke TikTok, gitu. Tapi kira ambo, tah ambo urang Papua. Tapi kok awak cubo-cubo tu, de bahaso Minang. Lah sudah itu, itu yang pertamo. Yang keduo, ado beberapa kawan ambo, nan antah di manonyo, awak ndak perlu sebut kota, ndak perlu sebut namo. Tit, gitu ya. Nan salah satu tu, mungkin Uda kenal dokter hewan Seprisal ko, ah. Manyo tu, ado sekolah. Angko alun move on lai, ceh. Angko alun move on lai, ceh. Inyo itu, ah, taruih-taruih dek inyo, setiap awak posting di Saulunto, setiap awak posting, apo namo ko, kenang-kenangan awak di Saulunto. Ah, itu taruih dek inyo, awak alun move on, move on. Kan, tu, cak awak, oh, iko bisa jadi konten ko mah, cak awak kan. Ah, nah, jadi, mulai dari situ, yang pertamo tadi, awak urang Papua, tapi, ya, saketek-saketek lai pandai bahasa Minang. Sudah itu move on ko ndak bahaso Minang doh, tapi kawan taruih mangecek move on, move on. Ah, awak paduan bahaso Minang jo move on ko, awak paduan iyo. Ah, tu makanya awak buat konten yang, ya, bisa dibilang mungkin sedang viral, sedang hot-hotnya di Sumatera Barat tu. Jadi, awak paduan antara orang Papua, tu move on ko ndak bahaso Minang doh. Jadi awak jalehan ka inyo. Move on tu ndak bahaso Minang doh. Itu entah bahaso mano tu, kan, dan sebagainyo. Kan, dan sebagainyo, gitu. Sebenarnyo orang nan paling suko tu, pas awak colek di, apo, di komentar-komentar urang tu, padek kannyo, Bang, dah, kannyo tu kan ditekan di urang. Padek mah aja. Tapi kan ndak mungkin awak balian. Tapi kan ndak mungkin awak balian, apo namo, buek konten yang model itu kan ndak mungkin doh. Awak segan lo, awak jago lo, kan gitu. Mungkin itu bisa menjadi inspirasi garap lo bagi kawan-kawan lain, bisa mambuek lagu remix-nyo mungkin Move On ko atau yang lain lah, gara-gara karya itu kan. Tadi awak cubo cari-cari, ado yang kawan mangirim di grup, ko lah viral ko di grup subalah, katonyo kan. Sudah itu, di TikTok, lah lumayan banyak awak ikuik komen lo di situ, banyak komen-komen. Sudah itu, kalau ndak salah, entah akun Minang Lip, entah apo yang turut me-repost itu. Wes, ko mantap, di satu sisi kebanggaan awak tentu selain menceritakan Sawahlunto ke luar tentunyo melalui konten dan Minang pada umumnya. Mudah-mudahan konten-konten Minang yang bergaya gitu hadir taruih, dah. Ado beberapa konten lai patang kopi atau gitu kan. Ah, ya. Kopi itu kalau konten itu tu spontan tu. Jadi, awak buek konten baduo ko, itu timbulnyo spontan, spontannyo model ko, awak duduak baduo, inyo urang Ambon, tapi lah lamo di Papua. Pace, kecek. Ajarkan saya bahasa, saya lihat di Pace punya TikTok tuh banyak orang suka. Ah, kecek awak model iko. Kan iyo viral dak, kecek awak ini. Pancingan, kan iyo viral dak. Kan iyo ditonton urang dak, kecek awak kayaknyo. Jadi, keceknyo kan. Tapi Uda harus, yang pertama Uda harus baraja dulu bahaso Padang. Ambo baraja bahaso Padang, ambo dak tentu doh. Ah, gampang saronyo, kecek awak kan. Beko ambo tibo, yang seperti yang dalam video tu. Uda kecek ajo. Adang, adang, uda itu. Itu kan berhenti lu, Uda ngecek sudah, itu baru taruih kan, itu kan pandai-pandai. Kan Uda Sukri kan pandai lu tu, edit model-model itu tu. Iya, iya. Ka sikolah, cek. Sudah itu yang terakhir tu, inyo lah hilang tu, lah hilang ka dari inyo tu, apo ka dikecek inyo. Ah, sudahlah, sinilah, kita ngopi sudah, cek. Itu spontan. Itu spontan. Gitu ya. Jadi, kadang buek, apo namo tu, video-video model-model itu tu, nan yang spontan tibo tu yang kadang urang sanang caliak. Dan kalau disusun-susun tu kan kaku jadinyo tu. Iya. Tapi kalau nan spontan itu yo lancar aja model itu, taruih model itu. Tapi Jadi bagian itunyo, POI, POI, point of interest. Jadi ado ending yang memang menarik, ya, bagiannya. Kalau dulu kito buek, apo, video di YouTube itu kan, cara edit model iko, cara masukin atau guarding teksnya, teks naik turun, teks turun, batas video. Ah, itu kan kebanyakan edit. Jadi, kadang-kadang orang yang menonton awak tu dek kebanyakan edit, terus monoton, monoton videonya itu-itu aja. Lama-lama orang bosan dan orang akan lari dari konten-konten awak. Tapi kalau yang model live, model itu langsung, tanpa dipotong-potong, tanpa diedit-edit, dan itu spontan, kadang-kadang itu yang banyak orang suko. Sampai kecek kan, kan aden panek maedit-edit, aden panek mambuek transisi. Kan. Dek komen urang di, apo namo, di postingan awak tu itu. Padek mah dah, cek. Ya, kan? Walaupun itu viral kan, ndak mungkin awak baulang lo, basabuik itu kan ndak mungkin. Awak manjago lo kan. Kok ado urang yang sanang, kok ado urang yang ndak sanang kan, beto. Ya, sepertinya ketika kreativitas awak tu lakukan dengan hal-hal positif dipadukan, mungkin berkaitan dengan pekerjaan, itu akan lebih menarik dan orang lebih, apa namanya, lebih bisa diterima karena berhubungan dengan keseharian, bekerja dan lain. Selama itu positif, raso itu oke-oke sajo, ndak ada. Ame, aneh. Lai ado kopi sakarek di, apo namo, di Klepsek. Alah, siap, kopi kami barangkek ka situ lah, ya lah. Atu ah. Ah, tunggu ah, beko tibo lo situ tu mane. Tunggu sampai tibo. Urang mano apak ko? Ande, Mak, urang Indonesia nah. Om Yance siap, Uni Eva, salam sehat selalu nih. Main game tu, Uni Eva ko janji kopi virtual tadi malam ko. Nah, tu. Bisa kopi langsung, terpaksa kopi virtual. Sebelum wak tanyo, wak caliak je lah komen-komen urang yang, "Teh talua bae pace," je. Ado teh talua di situ. Bahannyo ado. Orang yang mambuek ndak ado. Bilo kopdar di Kandih, dicari waktunyo mungkin dek Uda Yance ko. Jawablah jujur, apo jawablah jujur ko? Aman, aman, sehat. Ya, silakan di-share-share, silakan di-like-like, silakan di-gift-gift, mengobati kerinduan kito jo Uda Pace. Uda Yance tu Pace peace gitu kan. Kiro-kiro Uda Yance seberapa rindu Uda Yance ka Salunto dan mungkin pesan-pesan untuk kawan-kawan di Salunto. Jangan pakai kata rindu. Jangan pakai kata rindu. Kata apa yang mau kita kasih lagi? Jangan pakai kata rindu. Rindu, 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 serindu rindunya. Sumber air sudah dekat. Nah, sumber air apa yang dakek, sumber air jauah gitu. Wah, yang dakek gua. Dakek sadakek-dakek eh, ya. Satu hal yang perlu apresiasi dari Uda Pace, setelah 1 tahun patang diinformasikan ke grup, dan kami merasa bangga di siko bahwa Uda Pace kembali mendapat jabatan struktural di situ yo. Uda yo. Awak cari-cari tadi scroll ya, postingan tu sabagaya tadi ndak basobok fotonyo, ingin wak infokan. Apo kini posisi Uda Yance di situ? Posisi sementara ambo di Pemprov Papua Tengah sebagai Kepala Seksi Kesehatan Hewan. Eselon 4 juo, samo eselon 4 juo, 4A. Ansua, ansua. Ya. Baru pindah setahun, alah eselon 4 kan luar biasa tu, ndak nunggu antrian lamo. Berarti memang, jadi produk-produk Saulunto mantap. Nah, itu. Itu tu. Produk Saulunto tu jauah, inyo jauh lah. Kadang-kadang ambo kalau yang nan kapalo dinas awak, inyo mangarati, masalahnyo inyo kan anak IPDN lo. Makasuik awak tu model iko, inyo paham. Kalau kesehatan hewan tu model iko, ko, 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 jaleh dek inyo. Itu ah. Sehingganyo apo yang ambo sampaikan, baik teknis maupun administrasinyo tu paham, artinyo nyambuang gitu ah. Gitu. Jadi yang kanapa ambo dipakai dek inyo untuk jadi kepala seksi, carito ambo saketek, beda di Papua jo di Saulunto. Kok di Papua, urang buek proposal untuk mandapek bantuan. Kalau di siko tu, inyo pakai kata harus dapek, harus dapek. Kok di sana, kok di sinan, Pak, kuota yang ado di siko 20 kelompok. Jadi, iko kan proposal ado 30, nan 10 lai. Itu di tahun bisuak ambo masuakan. Bisa urang ngarati di sinan. Kok nan di siko, ha, jan cubo-cubo dah. Inyo pakai kata harus dapek, lah 30 ah. Walaupun kuotanya 20 ah, nan 10 ko harus dapek. Baa caronyo, awak pakai ilmu Minang. Volumenya awak bagian lai. Ah, tu nyo nan taimpi cadiak pandai. Kurang nak di lua tu. Tu nak cadiak pandai namo. Kan jadi, ndak ada yang merasa tertinggalkan, ya, tabawa nah, jadinya. Misalnya model ayam, bantuan ayam 20 ekor, ciek kelompok misalnya kan. Nah, tu yang ndak dapek, taruhlah sekitar 10 kelompok misalnya. Awak tinggal ambil lah, ya, Pak, iko kan apak dapat bantuan siko, ada 20 kelompok. Awak minta ajo dua atau tiga ekor per kelompok. Awak minta ajo, minta. Pokok awak kumpuan. Itu di sinan tu bara kelompok, tujuah, 10. Ah, bagi ajo limo-limo lah. Kan dapek dek inyo tu lah, tu nah. Ah, apo masalah leh? Ah. Aman jadinyo. Aman jadi. Buat cadiak-cadiak lai. Jadi, salamo satahun labiah marantau Cino ko, baa kiat-kiat supayo bahasa Minang ko ndak ilang? Baa kiat-kiatnyo? Kiat-kiatnyo, awak bagabuang jo IKM yo. Oh, iyo, IKM. Ikatan Keluarga Minang. Tu patang tu ado durian di siko, tapi durian di siko ndak rancak doh. Tapi jadilah. Awak balanjo durian, awak telepon uni awak ya di Kodim. Inyo dari Payakumbuah. Ni, buek lomang lai, cak. Ah, buek inyo, awak bali durian. Ah, makan lomang tu, lomang apo namo tu? Durian lai. Awak buek. Nan ado di Saulunto ambo buek di siko. Oh, tu. Lah. Mantap. Ah, ko jangan lupa undang F Hakim. Ko baa caro maundang ka situ, ko? Manyambung ni. Sorry, sabar. Oke, silakan di-like-like, di-share-share. Kawan-kawan di-gift-gift. Sabanta lai awak akan buka komal, silakan di multi guest yang malapeh taragak beko, silakan naik, pencet se multi guest beko awak tarimo. Tapi mungkin ado satu lagu lai, Uda Yance. Satu lagu lai sebelum awak naikan urang ko, bia rami-rami awak di siko. Adek kanduang di rantau urang lah. Asik. Lagu tu viral lo ketiko di-share di apo, di Facebook. Facebook. Sudah tu ado lagu yang viral, cek lai, Kampuang nan Jauah di Mato, waktu acara Jambore Pemuda Nasional. Oh, iya, iya. Itu kebetulan di Sawahlunto dan Uda Yance basobok dunsanak-dunsanaknyo menyanyikan lagu Minang di camp itu, sangat viral waktu itu. Iya, iya. Jadi, yang ka naiak silakan, silakan di multi guest. Sasudah Uda Yance manyanyi, awak baru rami, beko ado maksimal sekitar tujuah yang ka naiak, silakan baganti-gantian beko. Oke, oke. Silakan mencicipi hidangan yang telah disediakan tuan rumah. Hidangan yang belanja surang-surang, silakan dinikmati ya. Tak ado anggaran sini kotak rapek, tak ado dah. Halo, Ana Rianti, salam sehat selalu. Iko kalau pulangnyo pakai paspor ka Ana Rianti ko. Ini di mano tu? Nyo marantau ka Thailand. Oh, Thailand. Nah. Dakek Thailand jo Papua, Papua lah jauah lai. Begitu, Kakak. Kakak Ana Rianti ko Sumakan kah? Ah, itulah bahaso Papua tu, lah logat Papua tu mah. Oh, sudah nyanyi ko naikan, sudah nyanyi wak naikan. Bia nyanyi Uda ciek tu. Beko yang ka naiak, naiak. Tu, bilo nyanyi ko? Kini? Bisuak? Ya, kini. Jan pai lo Ana lu, tunggu, tunggu nyanyi adiak ko lu. Jan, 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 jan poi. Ndak ado Ana, ndak sero doh. Karena naiak, jadi sabanta lai kito naiak, berkenalan jo Uda Yadu ko. Nah. Sia Mangkudun. Papua Raso Minang tu ko nyo. Nyanyi wak lu. Sadang nyanyi ko awak buliah makan snack. Uda Yance nyanyi. Snack surang-surang. Ya, makanlah snack yang sudah disediakan sendiri-sendiri. Adiak anduang di rantau urang. Pulanglah adiak di tanah jauah, rindu lah lamo indak basuo, apo ka dayo. Lupo ka adiak jo diri den lai, sumpah jo janji maso sapayuang kito baduo. Terima kasih udah dicotok juga tulang itu. Ondeh, adiak sibiran tulang. Lah tibo pulo kapa balabuah, adiak den nanti di Taluak Bayua, ndak kunjuang tibo. Lah tibo pulo kapa balabuah, adiak den nanti di Taluak Bayua, dak kunjuang tibo. Ondeh, adiak pulang. Perang lah abih. Di tanah jauah, di rantau urang, inilah lupo, kini lah lupo, jo bujang Papua. Jankan surek ka mambarito, denai mananti, denai mananti, jo aia mato. Malangnyo badan, cinto digantuang, indak batali. Malangnyo badan, cinto digantuang, indak batali. Ondeh, adiak, pulanglah adiak. Pulang ka Sawahlunto, cek. Adiak, adiak, pulanglah, adiak. Dinas di mana gitu? Di Dinas Pertanian, Pangan, Perikanan dan, apa namanya tuh? Provinsi Papua. Dinas Pertanian, Pangan, Kelautan dan Perikanan Provinsi Papua, Nabire, Kabupaten Nabire. Rekaman di rumah masih ingat, Om, kata Mbak Eva. Lai, masih. Oh, di Ambon. Di tanah jauah, di rantau urang, kini lah lupo, kini lah lupo, jo bujang Minang. Jankan surek ka babarito, denai mananti, denai mananti, jo aia mato. Malangnyo badan, cinto digantuang, indak batali. Malangnyo badan, cinto digantuang, indak batali. Ndeh, adiak, pulanglah adiak. Ondeh, adiak, baliklah ka Sawahlunto. Thank you. Terima kasih, Uda Den, Uda Den manyanyi lagu Minangnyo. Salam dari Timika, Papua Tengah, Bang, asal Piaman. Ah, tu. Siap, yang IKM dari Papua Tengah, IKM Timika, ambo pernah sobok di Timika mah. Jo IKM Nabire. IKM Nabire, mudah-mudahan selalu bersilaturahmi, Lis tu. Mantap lo kalau. Sekali sebenarnya, yuk, silakan yang mau naik, yang mau bercengkrama.